вагӀза гьабулаго кӀалъачӀун чӀезе кӀолеб батичӀони, чӀезе кӀолеб батичӀониха, нилъеца гьарула букӀуна кидаго гьаб гӀарабалъ хутӀба цӀалулаго гӀаги кӀалъагейила. Щай мисалалъе, гьанже хутӀба гьаби цо кӀиго ракагӀат бай гӀадабилъа бугеб. ХутӀба гьабулаго кӀалъани, имамасе зарал бугеб гуро гъоб, яги гьав цеве кӀалъал гьечӀо чиясе зарал бугеб гуро гъоб. Жиндиего зарал буго гъов чиясе, гъов рузманалде кири щоларила абула. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал. Гьанже Аллагьас жакъа тӀаде бачӀараб рузман къоги баракат, рахӀматун бачӀараб батаги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе, квешалдаса рикӀкӀад гьареги нилъ Аллагьас. Жакъа бицине бокьун буго, Аллагьас хъван батани нилъеда, нилъ щибаб, цо-цо чи щибаб рузман къоялъ, цо-цо чи щибаб какде, цинги цо-цо чи гӀидалъул какде вачӀунелъулха машгидалде. БатӀа-батӀаясалъаха гӀадамал хьвадула машгидалде, цинги кин хьвадунги хьвадун лъикӀ буго. Щибаб какде хьвадизе кӀолев чи щибаб какде хьвадун лъикӀ буго, какде хьвадизе кӀоларев чи хотя бы рузманалде вачӀани лъикӀ буго, рузманалдеги вачӀунарев чи гӀидалъул какде лъагӀалидан вицуналъ вукӀунеб лъаха, гӀидалъул какде гӀагватӀни ккеларищха? Цинги гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола, машгид бугоха Аллагьасул рукъила абулаха нилъеца машгидалде. Аллагьасул рокъов вачӀине бокьуларев чилъун цониги чи вукӀине бегьулароха. Гьанже Аллагьас нилъ Аллагьасул рукъда рокьулеллъун, гьенире хьвадулеллъун, гьенире хьвадизе бокьулеллъун гьареги Аллагьас нилъ. Жакъа бицине бокьун буго машгидалъул хӀурматалъул хӀакъалъулъха. Нилъ кидаго рачӀунелъулха гьанире, гьелъинги цо дагьаб-макъаб жоги нилъеда лъалеб бугони машгидалда хурхараб, нилъее лъикӀ букӀунаха. ЛъикӀги букӀуна, цинги дуе гьанив вачӀиналдалъун дуего букӀунеб жо лъалеб бугони, цо дагьаб приятноги букӀуна, цинги, амма кин бугониги, дуда кигӀан щиб лъаниги, цинги мун кигӀан цӀикӀкӀун хьваданиги, дуца гъоб хьвадиги, цинги гъоб вачӀинги ккола гьабизе Аллагьасе гӀололъун. Аллагьасе гӀололъун ккола ният нилъер. Иншаллагь, гьедин букӀина нилъер. Гьав какде хьвадулев чи вугила абизе гӀоло, какде хьвадулев чи вугони, гъосул хӀакъалъулъ гъодинги абуни, лъугьана гъосул. Гьелъинги гъодин ккечӀого букӀине нилъ хьвадула Аллагьасе гӀоло. Нилъеда лъала, ле, диналъул вацила абула буго, дуца машгид гьабейила дурго рукълъун. Къайги босун гьанивего чун гуроха. Гьанивего хьвадун, нилъ рокъоре кин унел? Рокъоре бокьулареха, киназда бокьула рокъоре ине. Кив вугониги рокъоб ракӀ букӀуна. Жиго дур ракӀ машгидал жаниб букӀайилатла. Кидаго машгид дурго рукълъун гӀадин гьабейила, цинги тӀадчӀаги гьабила машгидал хьвадиялда. Щайила абуни, машгид бугила Аллагьасухъа хӀинкъарал чагӀазул бакӀ. Бугила машгид. Цинги нилъеда лъалаха машгидал жаниб рахӀат букӀуна нилъее. БукӀунарищха? Цо батӀабго рекӀее парахалъиги букӀуна, рахӀатги букӀуна. Гъоб Аллагьасул рукъ букӀиналъ гъодинаб рахӀат нилъее Аллагьас гъоба жаниб гьабун бугоха. Гьединго нилъеда лъала машгидалде хьвадиялда тӀадчӀи гьабулев чи Аллагьас гьесие бигьа гьабула сираталъул кьо бахин. ЖужахӀалъул цӀалас Аллагьас гьев хвасар гьавулила. Аллагь гьесда разилъулила, гьесда баракат лъолила. Гьанже гьаб кинаб бицунеб ишха, гьанже машгидал жанивего вачӀун чияс квешаб жо гьабуларелъулха. Гьанже лъикӀаб гурони гьабуларев чи алжаналде унелаги букӀунарехъа тӀахьазда хъван. Гьелцинги гьаб кинабго жо машгидалда вачӀиналда тӀадчӀи гьабурав чиясе Аллагьас кьолеб бугоха, гьанже Аллагьас нилъееги насиб гьабеги. Гьединго абула буго, мун вукӀайладила дуниялалда, гьобол гӀадилан вукӀайла дуниялалда. Нилъ ругониги гьечӀониги, итак гьалбал гӀадан руго нилъ. Бокьарав чиясе кӀолеб жо гьаниса унарила абизе. КӀоларо гури. Гьар нилъего заманалъ ругел чагӀи. Мисал, мун цо чиясул рокъове гьоболлъухъ араб мехалъ, мун цо заманалдасан гъоваса унелъул. Мун гъов вуго чугъваго вукӀунарелъул. Мун цо заманалъ вукӀуна гъосул гьоболлъухъ. Лъабго къо бугониги, анкь бугониги, моцӀ бугониги, чан лъагӀел дуца баниги, нуж жибго дуда лъала гъоб дур бакӀ гуреблъи, мун кида къад гъоваса ине кколеблъи. Гьединго дуниялалдаги нилъ гъодин вукӀине ккола, гьобол гӀадин вукӀине ккола. Цинги дуца кквейила дурго рукълъун машгид, машгидал хьвадиял тӀадчӀей гьабейила, гьединго дуца дурго ракӀги тӀерен гьабейила. РакӀ бицатав чияс лъикӀаб жо гьабуларо. РахӀму букӀунаро, гурхӀел букӀунаро ракӀ бицатав чиясулха. Гьелъ ракӀ тӀеренав чиясулъ гӀадамаздехун гурхӀел букӀуна, цинги хӀайваназдехун гурхӀел букӀуна, сверда-сверун бугебщинаб жо гурхӀел букӀуна гъосул. Ва гурхӀел букӀине ккеларищха нилъер? ГьечӀони, цинги цебе батанщинаб жоялда ахӀделаги, вагъделаги, цинги гӀакаби, чей, хӀайван, бухулаги букӀунаха гурхӀел гьечӀев чияс. ГурхӀел букӀине кколила нилъер, ракӀ тӀерен гьабейила дуца. Гьединго дуца пикру гӀемер гьабейила. Гьанже мун гӀодиялда тӀадчӀей гьабейила, кин мисалалъе Аллагьасухъе хӀинкъун. Амма йиго нилъер букӀунеб бугороха, нилъ гӀодуларо на самом деле. Просто бокьарав чи жиндие суал кье, дица диего кье, нужеего кье, чан нухалъ просто Аллагьасухъеги хӀинкъун мунго гӀодаравилаги, амма суал кье хас чияс жинди-жинди. Амма нилъеда лъалаха, аварагзабиги, цинги церукӀа асхӀабзабиги, алжаналъ рохел бицарал чагӀиги, гъол кин гӀодулел рукӀарал лъалаха, лъаларищ Аллагьасухъе хӀинкъун. Итак, алжаналде ине вугев чиги хӀинкъун Аллагьасухъе гӀодулев вуго. Алжаналде ине вугевищ гьечӀевищ лъазего лъаларел чагӀиха нилъ мисалалъе. Гьанже Аллагьас ине хъван батаги, Аллагьас алжан насиб гьабиги нилъее. Нилъ чан нухалъ гӀодарала, щивас тӀоцебе дицаги кье диего суал, цинги нужецаги кьеха суал нужеего. Чан нухалъин Аллагьасухъеги хӀинкъун нилъ гӀодарал. Нуж жибго бугониги гӀодани лъикӀ бугила. Пикру гьабуни лъикӀ бугила. Гьединго нуж нафсалъе бокьа-бокьарабги абун рикь-рикьугейила. Нафсалъе бокьарабги абун. Кин мисалалъ, нилъеда лъала нафсалъ нилъеда лъикӀаб малъуларо, хасго нилъер нафсалъ. Нафсги букӀуна, щуго батӀа букӀуна нафс. Ва тӀахьазда хъван букӀуна, тӀарикъаталда тӀахьазда хъван букӀуна, щуго батӀа букӀуна нафс. Цо букӀуна квешалдалъун амру гьабулеб нафс, цо букӀуна нилъеда гӀайиб чӀвалеб нафс. Цин цо букӀуна нилъ лъикӀалде кантӀизарулеб нафс, цо букӀуна Аллагьасда разияб, цо букӀуна Аллагь разияб нафс. Гьанже мисалалъе, нафсил арби щиб хо? Дуде ракӀалде ккола буго, дуде ракӀалде ккезабула буго, гьаб квешаб жо гьабе, гьаб квешаб жо гьабе, гьаб гьадин гьабе. Цоги букӀуна гьадин, дуца цо жо гьабураб мехалъ, цо квешаб жо гьабураб мехалъ, дуцаго дудаго гӀайиб гьабула. Гьабуларищха? БукӀуна гургъудин, гьаб гьаги щай дие букӀараб? Я ккола дур цо квешлъи гьабураб мехалъ. Гъоло гъо буго дуда гӀайиб чӀвалеб нафс. Дуде цо квешлъи гьабейилан абулебги гьечӀищха, дуца гьаб гӀаги щай дие букӀараб ракӀалде кколарехъа нилъеда чанги цо квешлъи гьабураб мехалъ. Гьаб щай дие ракӀалде кколеб гьагъа момент гъо буго дуда гӀайиб чӀвала буго, дуцаго дудаго гӀайиб чӀвала. Гъобги буго нафсин гъодина. Цо букӀуна, дуца гьадинаб жо гьабуни лъикӀаб бугилан нилъеда ракӀалде ккезабулеб гъобги нафс. Нилъеда жаниб букӀунеб буго чиясул. Гьелцинги гъоб нилъеда жаниб бугеб батӀа-батӀаблъи чиясул уровналда бан букӀуна хоб нафсгиха. Цинги гъолда нахъги рилълъун рикьалаби гьаругейила, нафсалъе бокьа-бокьараб гьабугейила. Гьединго абулебго, мунафикъ машгидалда жанив вукӀунила, клеткалда жаниб бугеб хӀинчӀ гӀадин. Мунафикъ. Машгидалда жанив чӀезе кӀоларо гьункӀун гъосда. Гъосие къваран гьаниве щвана жанивеги щун, гъоб цо катапульталъ чи ккине чӀула. Гъодин гъосие гьанив жанив щвелалде хих къватӀив кӀанцӀи къваран букӀуна. Гъоб бугила мунафикъасул гӀаламат бугила гъоб. Машгидалда жанив чӀезе кӀунгутӀи гьагъаб гӀаламат бугила. Гьелцинги гьанже машгидалда жанив чӀезе кӀунгутӀи мунафикъасул гӀаламат бугилаги абун, дица лъабго сагӀаталъ вагӀза гьабизе бугила абулеб гуроха гъоб. Нилъеца абулеб буго просто, раз мун вачӀарас машгидалда жанив, вагӀза кӀванан къокъ гьабила. Вугониги, раз мун машгидалда жанив вачӀаралса рахӀаталда вукӀала машгидалда жанив. Кидадан гьаниса къватӀив инала гуребха, просто рахӀаталда вукӀала гьанив. Аллагьасул гьоболлъида мун. Аллагьасул рукъила абуларищха нилъеца? Гьелцинги Аллагьасул гьоболлъухъ вугев чи, мунго цо рахӀаталда вукӀала машгидалда жанив. Ва гьанна Халид бин Айюбил абулев чиясдасан бицунеб буго, масжидал жанив гӀодовкӀун цо къоялъ, масжидал жанив гӀодовкӀун вугеб мехалъ, гъосие аскӀов вачӀунго цо вас. ВачӀунго цо вас аскӀове, гъос цо цӀехон буго гъосде, гъов чиясдеха, гьалав чиясде цӀехон буго цо васе цо жо. Гъос гъовги вачун гъов къватӀив, дуниялда хохараб суал букӀун бугоха. Гъовги вачун къватӀив унго гъов. КъватӀивеги ун гъосие жавабги кьун, гъос абун буго, жиндир чамалиго сон бугила дуниялалъул хабар масжидал жаниб бицинчӀого. Гьелъ цинги дуца кьураб суалалъе жавабги, гьелъ жинца мун къватӀивеги вачун кьунила дуе жаваб. ГъудагӀанги нилъеда кколаха, мисал, нилъеца бицунареха, дицаги бицуна, нуцаги бицуна, бокьизе цогияцаги бицуна. Нилъеда ккола бицунарев чи вукӀунев ватиларила ккола, рукӀунелъул. Нилъеда ккезе боларо, киналго нилъеда релълъарал рукӀунелла. Нилъеда лъазе ккола, нилъедаса лъикӀал рукӀунелъул чагӀи. РукӀуна лъикӀал чагӀиги. Аллагьас рецц руго. ХӀасан бин ГӀали разияллагьу тагӀала гӀангьуясас бицунеб буго, лъабго чи вукӀуна Аллагьасул гьобол гӀадлан вукӀуна лъабго чи, мадугьал гӀадланха. ТӀоцевесев чи вугила масжидал жаниве лъарав, масжидал жанивеги чи лъунарила Аллагьасе гӀоло гурони, гьев гьенив жанив вуго гӀаммехалъ, гьев вукӀуна Аллагьасул гьобол гӀадилан. Аллагьасул гьоболлъухъ ругел гьабсагӀат нилъ руго, Аллагьасул гьоболлъухъ ругел чагӀи. Гьанже мисал, кин? Мун цо чиясул рокъове араб мехалъ, мун досул гьобол вукӀунагури. Нилъеца масжид Аллагьасул рукъзал ругел абула масжидал. Гьанже Аллагьасул рокъов вачӀараб мехалъ, гъов чиги Аллагьасул гьобол вукӀунарищха? Гьагъадин Аллагьасул масжидал жанив вачӀарав чи гьагъав жанив вуго гӀаммехалъ, гьев чи вукӀуна Аллагьасул гьоболлъухъ. Гьединго цоги жиндир диналъул вацасухъе зияраталъ арав чи. Диналъул вацасухъе зияраталъ арав чи Аллагьасе гӀололъун. Цо целазе гӀоло гуроха, Аллагьасе гӀололъун просто мун ана дурго диналъул вацасухъе гьоболлъухъ. Гъосул гъойги щвана, лъикӀаб хабарги бицана, цинги гъойги щун, Аллагьасе гӀоло гъойги ун, гъоба гъибатги гьабун, Аллагьас гьоболлъун, гьобол вугила жойилаги абун гъодин гуроха, гъосул гъойги ун лъикӀаб жоги бицун. Аллагьасе гӀоло къватӀив вахъана, гъове щведал цинги хӀарамаб жо гьабуни. Жо Аллагьас гьоболлъидал ракӀалде ккезе боларелъул гъов мекъав вукӀунелъул. Гъосул гъов араб мехалъги дуца ккола Аллагьасе бокьулареб жо гьабизе боларо нилъеца. Гьеб мехалъ вукӀуна Аллагьас гьоболлъухъ. Гьединго цоги чи хӀежалде или гӀумралде арав чи Аллагьасе гӀоло ниятги гьабун, гьев доваса нахъ вуссинегӀан гьевги Аллагьасул гьобол гӀадин вукӀунила. Гьелъинги бокьараб нилъеца гьабулеб жо, нилъеца ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло гьабуни, нилъее просто расги гуреб жо, нилъеда ккараб жоялъухъги Аллагьас нилъее кири кьола. Цересел умматазе букӀинчӀеб, нилъер аварагасул гӀалайгьиссаламасул уммат нилъ рукӀине кьолебги букӀуна. Нилъ какде хьвадулел, машгьидал хьвадулел, цинги лъикӀлъи гьабулел чагӀи рукӀиналъе гӀоло гуреб, аварагасул гӀалайгьиссаламасул уммат рукӀиналъе гӀоло кьолебги букӀуна нилъееха хасса, гъосул умматлъун рукӀиналъ. Щай? Гъосие гӀололъаха кинабго жо бижараб. Цере рукӀарал аварагзабиги, гьаб дуниялда бугебщинаб жо бижун буго нилъер аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасе гӀоло. Гьелцинги гъосул цӀар абуларагӀараб мехалъ, нужецаги, дица абуларагӀаниги, нужецаго абуниги, цогияца абуларагӀаниги, просто саллаллагьу гӀалайгьи ва салламилагӀаги, яги Аллагьасул салат-салам лъейгила магӀарул мацӀалъ абунаги, абуни лъикӀ бугила, абичӀони гъов чи къарумав чи вукӀунила. Гьанже мун къарумав чи вугила абизе лъиеха бокьула, гӀадамасе бокьуларо. Бищун къарумасеги бокьуларо, мун къарумав вугила абизе. Гьелцинги салат битӀизе аварагасе битӀичӀев чиги къарумав чи вукӀунев вуго, битӀе. Просто гӀарабалъ гьечӀони Аллагьасул салат-салам лъейги аварагасда, гӀалайгьиссаламасда абуниги, гьебги гьелде гъорлъе ккола цого жо буго. Гьединго абулеб буго, нилъеда машгьидалъул хӀурматалъул бицунебгелъулха, Анас бин Малик разияллагьу тагӀала гӀангьуяс бицунеб буго, щив чи вугониги машгьидал жаниб цо чирахъанасеб жо хисун, цо чирахъанасеб жо хисун, гьеб гьениб хӀалтӀулаб бугеб мехалъ, малаикзабаца гьесие мунагьал чури тӀалаб гьабулила. Гьагъа машгьидал жаниб гьагъа бугони мехалъ. Гьанчи чирахъ хисиялъул кириги щолабгелъулеги абун, гьанир ругел чирахъалги рахъун, жиндирго чирахъ лъезе бегьуларо хачияс. Ну, гъорлъе тарав чи, ирха, мисалалъе, завхозас асу гвачӀнабизе ккараб чи жинди Абу ХӀумад чи чирахъ лъе мисал хъайца бачунеб. Гьединаб случай ккун хасаб бакӀалъ, цӀехараб мехалъ, гьадин цо гордал лъезе рукӀан цо бакӀалъха. Гордал лъезе рукӀан, амма гъура гордалги рахъун, жиндирго гордаллъун цо гьадинаб история щун, цо лъикӀлъи абулаликӀан, гъоб лъикӀлъи гурелъулха. Гъолъе мисал, дуца хисе гьабе, дуца машгидалъе букӀа, цинги бокьараб лъикӀаб жо букӀа, гьабе дуца, дуего кири щолеб жо, нужго гьабулеб къагӀидаги лъазе ккеларищха нилъеца? Кири щолеб къагӀида, гъого завхозасулгун разборкаби гьарун гурелъулха кириги гьаризе кколеб. Гьединго ГӀумар бин Хаттаб, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабас абула буго, машгидал, ракьалда ругел, машгидал ругела Аллагьасул рукъзал, гьенив жанив как базе вачӀарав чиги Аллагьасул гьобол вугила, гьобол кӀодо гьавулелъулаха, гьоболлъухъ вачӀарав, мисал, дихъе вачӀарав гьобол дица кӀодо гьавулелъул, гьединго Аллагьас жиндихъе рачӀарал гьалбал кӀодоги гьарулила. Гьанже ракӀ бацӀцӀадго Аллагьас нилъее кьеги гьединаб зияраталха машгидалде гьаризе, Аллагьас нилъ кӀодоги гьарулаха, иншаллагь, ракӀ бацӀцӀадго нилъеца гьеб гьабуни. Гьединго машгидалъул хӀурматалдасан бицунаго 15 жо буго гьаниб хъвараб, нилъеца гьабизе кколеб, жаниве щвараб мехалъ салам кье, машгидал жаниве лъугьараб мехалъ. Дуда гӀадда машгидал жанив ватичӀони, дуца абейила: «Ассаламу гӀалайна мин Раббина ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». Жанив чи ватичӀо, мисал, чанги букӀун, роликалъе вачӀана цо чи, гӀадам ватичӀо, мисалалъе. Яги бокьараб какде вачӀана, гӀадам ватичӀо. Просто каке чурде вачӀана, гӀадам ватичӀо, салам гъодин кьейила дуца. Ва жанир малаикзаби рукӀунелъул, гьел салам гъодин кьейила, «Ассаламу гӀалайна», илаги абунха, «ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». Гьеб рокъобе лъугьараб мехалъгицин кьезе лъикӀ буго гьедин салам. Мун рокъов жаниве лъугьараб мехалъ гьедин абула, рокъобгицин кьезе лъикӀ абун. Гьединго кӀиго ракагӀат балила дуца. Щибаб жоялъул тахӀият букӀунила, машгидалъул тахӀият бугила кӀиго ракагӀат бай. Гьанже хӀежалда, гьанже машгидал жаниве лъугьиналъул тахӀият кӀиго ракагӀат байчӀищха? Гьанже хӀежалде араб мехалъ КагӀбаялда сверун тӀаваф, КагӀбаялъул тахӀият буго тӀаваф гьаби. Бихьулищ щибаб баалъул? Чиясе гьабулеб тахӀият буго салам кьей. Цо чияс аскӀове щвана, о, кӀодо гьавеха. О, кӀодо гьаве, гъосие салам кьела. Машгидалда вачӀана, суннат как бана. ХӀежалде ана, тӀаваф гьабуна. Щибаб жоялъ букӀуна тахӀият, чи кӀодо гьавеха. А? Нахъвуссинаби. Нахъвуссинаби, салам кьезе суннатаб буго, нахъвуссинаби тӀадаб буго. Цоги гьанже гьеб бакӀалъ бакӀ щваралъусан абила, чанги букӀуна, какие чурла вукӀуна чай, рукӀунарищха? Какие чурла вукӀана, кӀалъачӀо, какие чурла лъикӀаб буго. Гьеб мехалъ гьелъцинги жанивеги вачӀун чи, дуе саламги кьечӀогон дальше ани, гьав чи жуго марщунгила ккогеновида. Гъо чи вукӀине рес буго, гъо какие чурулаго кӀалъачӀого вукӀине лъикӀаб бугила абураб лъалев чи вукӀине рес буго гъо, салам кьечӀо чи. БичӀчӀана гури, какие чурулаго, какие чур лъикӀаб буго кӀалъачӀогонха. Гьеб мехалъ жанив вачӀана салам кьуни, дуца буссине гьабила гъоб. Салам буссине тӀадаб бугелъул. КьечӀони, щайдас жинди гьав жуго марщун давго, аса жо вихьида вихьичӀо ракӀалде ккеларо нилъеда. Нилъеда лъайла, гъосда лъалеблъи, какие чурал кӀалъачӀогон чуризе лъикӀаб букӀин. ЛъикӀаб букӀинха. Фаризаябла гуро, лъикӀаб. Цинги лъабабилеб буго, бича-хиси гьабиларила машгидал жаниб. Бичула, босула, базар гурелъулха, машгидал абичӀищха, гьебги данде кколаро. Машгидал жаниб хунжур рахъун гьебги гьабиларила, дагӀба-хабарги машгидал жаниб гьабиларила. Машгидалъул хӀурмат цӀунулев чияс дагӀба-хабар, цинги именно гьаниб ханжар бахъила абула буго, нилъер заманалда абуни дагӀба гьабиха, гьебги гьабиларо машгидал жаниб. Цинги кучӀдул ахӀиларо машгидал жанир, вообще бегьилищха. АхӀулатав чиясеги гьабила къватӀиве айн. Мун мекъса ккун вугилан. Гьединго гьаракь борхун кӀалъаларила Аллагь рехсей тун батӀаяб жоялдалъун. Аллагь рехсеялдалъун зикру бачи, салат битӀи, гъоб бегьула. Илда хурха Аллагь рехсейру къагӀидаха, Къуръан цӀалеб бугониги. Ата цоги жоялдалъун гьаракь борхиларила машгидалда. Гьединго ахираталъул жоялдалъун гурони, дуниялалъул хабаралдалъун машгидалда жаниб кӀалъаларила. КӀалъазе бихьизабун гьечӀо, кӀалъазе лъикӀаб гьечӀо. Нилъеца кидав абизеги абулаго, анчи гъоб вагӀза гьабулаго кӀалъачӀун чӀезе кӀолеб батичӀони, чӀезе кӀолеб батичӀониха, нилъеца гьарула букӀуна кидаго гьаб гӀарабалъ хутӀба цӀалулаго гӀаги кӀалъагейила. Щай мисалалъе, анчи хутӀба гьаби цо кӀиго ракагӀат бай гӀадабилъа хабуге. Гъоб хутӀба гьабулаго кӀалъани, имамасе зарал бугеб жо гуро гъоб, яги гьаб цеве кӀалъал гьечӀо чиясе зарал бугеб жо гуро гъоб. Жиндиего зарал буго гъов чиясе, гъов рузманалде кири щоларила абула. Гьелъ нилъеца гъорлъ гьарула буго, гьанив вукӀаравги вачӀун, вачӀунгелъул. Хотя бы цо чӀолго нахъе унгейила гьаниса. Цо щиб бугониги босейила гьанисайила абулаго буго нилъеца. Гьелъинги хотя бы гӀарабалъ хутӀба гьабулаго гӀаги кӀалъачӀун чӀа. Цо чи дуде кӀалъаниги, гъосе жаваб кьечӀун чӀа. Ва именно гӀарабалъ гьабулагоха. Гьалъул магӀна гуроха, вагӀза гьабулаго кӀалъала рукӀала абураб жо. Хотя бы гъоб мехалъ гӀаги кӀалъагейила абураб жо буго нилъеца. Цоги гӀадамазул гарбада тӀасан церехунги инарила. Максимально цо гьебги цо гӀемер беццулароха жуго, цебе бакӀ бугони, свободный течӀони лъикӀ бугоха, гъо тӀасан хьвадизе ккечӀого мутӀнеха. Гьеб цебе бакӀги букӀун рацӀцӀизабичӀони бегьуларелъул. Цоги гьанже гьабги буго важный момент. Гьанже мисал бачинаха гьадинаб, например. Гьанже кидаго, пример ханчи, нилъер гьабса буго мисал. Кидаго цере рукӀуна гьал, мисалалъе гьечӀищха? Нуж рукӀуна гьал периодал кидаго. Нагагьлъун нойда киданиги гьанив вукӀинчӀев чи нужер бакӀалъ гӀодов чӀун ватани, нужеца гъосда дагӀба баларила. Гъосда дагӀба баларила. Щай? Гьаниб просто как базе цеве вахъин гурони, гьабги, гьебги, нилъер гьаниб цониги чиясда ккураб бакӀал гьечӀелъул. ДагӀба баларила бакӀалъе гӀоло. Нилъеца мисал просто бачанаха, балаги ам гуро, нилъеца мисал бачана, кидаго цевесел радал рукӀин чагӀи ишха нилъеда лъалаха. Нагагьлъун гьал нахъисел радал ккани цогиял цереги ккун, гъолда дагӀба баларила. Нилъеда ракӀалдаги ккезе бегьуларо, мисалалъе, гьанчи, мун вачӀана цеве, мисалалъе, мун вачӀана цеве, гӀолохъанчи вачӀана цеве. Гьеб бакӀ чӀахӀиял чагӀазул бакӀ бугин ракӀалда ккезе бегьуларо нилъеда. Щай? Перерядал чӀарал чиязе кири цӀикӀкӀунлъа щолеб. Гьелцинги гъоб бакӀалъе гӀологи дагӀба гьабиларила. Цеве ккарав цеве чӀола, нахъе вачӀарав нахъе ккола. Гъоб къагӀида иш гъодинаб. Очередь букӀунареха бокьараб батӀунеб мехалъги. Очередь биххизе бегьуларелъул. Гьелцинги бакӀалъе гӀологи дагӀба гьабиларила. Цеве ккарав цеве, щай кири цевесел радалда цӀикӀкӀун букӀуна. Нахъе кканагӀан кири дагьлъула букӀуна. Гьелцинги кӀванагӀан цере рачӀани лъикӀаб буго. Коридоралъ вуго чиясулги, гьанив цеве вуго чиясулги цохӀого кири букӀунарелъул. Цеве вачӀарав чиясулги хадув вачӀарасулги кири цохӀого букӀунарелъул. Гьединго гӀанкъариялда гьоркьо къакъан гӀанкъариялдаги чӀеларила. Цо букӀунареха цо гьоркьо расстояние тун гуребха, ну цо рахӀаталда букӀунареха. Гьединги цо цӀакъго гӀанкъариялда, рукугӀ-суждалда ине кӀолареб хӀалалда, гъобги всё равно дур рахӀат хвезабула, дур какилго рахӀат хвезабула гьединаб жоялъ. Мун гъо гьоркьоги къавунгони, я дуда рукугӀ гьабизе кӀоларо берцин, я кверал рохизе кӀоларо дуе бокьанги бокьичӀониги, гъодинги гьабиларила нилъеца. Амма йиго гъолъул магӀна гуроха, гьоркьо бакӀал тейила абураб жо. Гъолъул магӀна буго, рекъон гьадал аскӀор чӀелила рекъон, гьоркьо бакӀалда течӀогон, гӀанкъари гьабичӀогон. Как балев чиясда цересан инарила, как балев цо чи вугони цересан инаро. Машгьидалда жаниб хӀацӀцӀу цузе бегьуларо, цинги килищ гьадин гьабула, килищ гьал, гьел жалги гьариларила, цинги гьединго цо чороклъи жо нагагьлъун машгьидалда жо бихьани, цинги гъодинаб жоги нахъе инабилила нагагьлъун бихьаниха. Цин щуабилеб, 15-абилеб, гӀемер Аллагьги рехсолила, кӀванагӀан гъафулго вукӀинарила машгьидалда жанив. Аллагь гӀемер рехсолила. 15 жо буго гьанир рехсараб, гьанир рехсечӀеб цогиги батулаго. Жибго нилъеца гьанир рехсараб 15 жо гьаб жо гьабуни, гьев чи серьёзный чи вукӀунев чи, гьев чиясе абизе жо букӀунаро. Гьабщинаб жо гьабурав чиясе лъица щиб абулеб, абизе кӀвезе кӀоларо. Гьелцинги хотя бы цо гьанив гьоркьоса 15 кӀвечӀони, цо кӀвараб жоги соблюдать гьабизе бегьулелъул нилъеца. Инда цониги кӀоларилаги абун гьединабги букӀунарелъул. Гьединго ХӀасандасан бицараб хӀадис буго, аварагас гӀалайгьиссаламас абураб, бачӀанила жиндир умматалда цо заман, ахирзаманалдаха, машгьидалда жаниб, асдасан машгьид гьабилалъ дуниялалъул хабар бицунеб бакӀлъун. Ну, гьеб бачӀун буго, нилъеда бихьула буго, гьечӀищха? Бокьухъ гьаниб жаниб бицунаребги букӀунаро, гьелцинги гъоб заманалде, гъоб бицунел чагӀаде гьоркьоре кколел чагӀилъун нилъее рукӀинчӀони лъикӀаб гьечӀищха? Ну, цо абун борчӀун гьеб батӀаяб бугоха, цо именно цо принципиально машгьидалда жаниб цо дуниялалъул хабар бицинчӀун чӀеларелъунги бегьуларелъул. Чанги чи аскӀов цо цӀехеда бакӀарамалъ, ну, щиб гьабилан чи? Дов цо чиясда гӀадин, дов къватӀив вачун, гъосе жаваб кьезе кӀолеб бугони, къватӀив вачун жаваб кьеха. Ну, гурин цинама, дуниялалъул хабар гурони бицинарила абиги, гьебги мекъи ишха. Гьединги бегьулар. Гьединго гьабги бицина хадурлъун. Гьединго Аби Гьурайрат разияллагьу гӀангьуяс бицунеб буго, ункъо жо бугила чиясулъ бугони, бугев чиясулъ букӀине рес бугеб, амма жибго гъосулъ рекъолареб жоха. Гьанже мисалалъе, зулмучияс, зулмучи вуго. Гьанже зулмучиясда жаниб бугеб Къуръан, Къуръан хазумав чиясулъ бугеб Къуръан бокьарав хӀафиз вугониги, Къуръан лъалев чи вугониги, гьагъаб зулму чиясда Къуръаналъ, вообще гъосда зулму чияс рекъолареб, Къуръаналъ зулму гьабуге, квешлъи гьабуге, лъикӀлъиялда вукӀайилалъа гъолделъа ахӀулаго. Гъолде ахӀулаго Къуръан гъо чиясул жаниб рекъолареб гъодинав чиясда. Зулму гьабулев чиясда жаниб. Зулму гьабугейила абулаго Къуръан, гъосул кинха рекъараб гъосда жаниб. Гьеб цо. Гьединго машгид, гьединаб цо къавмалда, цо къавм бугони, мисалалъе, машгидги буго росулъ, какде чиго вачӀунарев. Чиго вачӀунарев машгид. Мисалалъе, нилъер росулъ буго цо машгид, мисалалъе, гӀаданго хьвадуларев. Гъо машгид рекъоларелъул гъозо. Гъо машгид рекъелари, гъоб цӀезегӀанги хьвадулел, гъолъул къиматги гьабулеб бакӀ рекъон букӀарищ гъо машгид? Гъорцинги нилъеца нилъго гьаризе бегьуларо нилъеда, нилъер росулъ машгид букӀине рекъоларел чагӀилъун. Хатеб кӀвараб куцалде гӀаги ине ккеларищха? Гьанже гьаб заманалда хасго мисал ранчале сордо буго цебе. Аслан муъминчиясул давла босулеб заман бугила абула хасел. Хасел, гьечӀищха бачӀун буго хасел? Пайда босе ккола хасел. Хатеб буго какде гӀаги, рогьалил какде гӀаги, цо къван стараться рачӀани лъикӀ гьечӀищха? Гьеб мехалъ абуларелъул гьадин, гьеб машгид нужер росулъ рекъон гьечӀила абуларелъул. Нилъеца абула, чанги берцинаб машгидал ругила дила, киралиго ругила, жанив гӀадамал толарила абула нилъеца абуларищха? Гьа, доб берцинаб машгид гӀадамал цӀун вукӀунеб бакӀ рекъон букӀунарищха? Гьелъ гьабги кӀиабилеб. Гьединго Къуръанги рекъоларила, гьединаб рокъов вообще цӀализе цӀалуларел. ЦӀалулареб рокъов Къуръан рекъон букӀунарила. Ва букӀине бегьуларила гуро, абизе рекъон букӀунарила. ХӀуру цӀураб Къуръан рокъов букӀиналса, хатеб гьоркьор бацӀцӀинги бацӀцӀун, цо дуда тӀокӀаб лъалеб гьечӀо, цо алхӀамги къулгьугӀаги цӀализе беларищ гъоб Къуръаналсан хӀуру цӀезе доба течӀого. Дур рокъоб гъоб рекъон букӀуна, дур рокъов цо чи гӀумар хӀуру цӀун гъоб бихьараб мехалъ, бокьав чияс ракӀалде ккола, гьаб жо гьав чияс цӀалулеб матуларила, абуларищха нилъеца. Дур гъоб хӀурги гьечӀого бацӀцӀад бугони, валлагь, гьоркьор-гьоркьор цӀалулеб батулаги ракӀалде ккола. Гьелцинги гъоб цӀалулеб батула ракӀалде кколеб куцалда букӀине ккола Къуръанги нилъер. Гьединго лъикӀав чиги рекъоларила квешал чагӀазда гъорлъ. Квешал чагӀазда гъорлъ лъикӀав чиги рекъон вукӀунарила. Гьанчи ункъо бицин ишха, гьанчи нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, гьеб Къуръанги зулмучилъи Аллагьас нилъее биччагеги, машгидалги Аллагьас нилъее къимат гьабизе тавфикъ кьеги, рокъоб Къуръанги цӀализе тавфикъ кьеги, рокъоб цӀализе бажаричӀони мадраса бугелъул цӀализе вачӀине бегьулелъул мадрасалдеги. Гьанчи Аллагьас нилъеда сверунги лъикӀал чагӀи гӀемер гьариги, квешал чагӀи рикӀкӀадги гьариги, дун бищун лъикӀав вуго, хутӀарал квешал руго ракӀалде ккезеги бегьуларо нилъеда. Цинги гьеб мехалъ дуда сверасунги щинчӀо квешавила гурун кколаро. Мунго квешавила ккани лъикӀав вугониги, гьеб мехалъ дуда сверасунги чагӀиги лъикӀаллъун ккола. Гьанчи Аллагьас тавфикъ кьеги гьанилъе, тӀоцебе диеги кьеги гӀамал гьабизе тавфикъ, цинги хадуб нужееги.